Dathlu llwyddiant yng Clwb Golf Llantrisant a Ffont y Clun. Ennill ni Clwb Golf Ieuenctid yn Cymru. Ni'n mor brwd o ennill y gwobr hyn. Mae'n meddwl llawer am y golf clwb. Mae juniors yma yn pwysig iawn. Mae'r clwb yma wedi cael clwb y flwyddyn, ac felly mae hyn yn dangos pa mor dda yw'r clwb a pa mor llwyddiant yw'r clwb ar draws Gymru i gyd. A'r aelodau ifanc yma wrth eu boddau yn golffio. Fi'n hoffi golf achos fi'n dal at golf. Rwyf hoff sport yn golf oherwydd mae'n hwyl a gall gweld fy ffrindiau. Fi'n hoffi chwarae golf oherwydd gall gweld fy ffrindiau o golf. Dros y 2 flynedd ddiwetha, mae cynnydd o bron i 30% wedi bod yn nifer y bobl ifanc sy'n ymaelodi â chlwb golff, tra bod nifer y rowndiau golff sy'n cael eu chwarae gan bobl ifanc wedi cynyddu 70% yn yr un cyfnod. A chynlluniau mawr am ddyfodol Clwb Llantrisant a Ffont y Clun. Ni wedi cael lot o blant falle yn ymuno falle eisiau mynd mas i cael bach o hwyl gyda ffrindiau. Ni'n mynd allan ar y cwrs nawr, mae gymaint o pobl newydd yn dechrau a fi'n meddwl mae'n wych i weld. Dwi'n gobeithio bod yn golffwr proffesiynol, yn gobeithio ennill tournament wrth gwrs fel y goreuon, a dwi'n gwybod mae'n anodd iawn, ond wrth gwrs mae yna lot o gyfleoedd dyddiau yma am fel o Gymru hefyd. Pwy a oed, falle bydd seren golff y dyfodol yn dod o'r clwb yma neu o Gymru. Wedi wythnosau o gloddio, plannu a chynllunio, mae'r ardd newydd sbon yn Ysgol Bodfeurig wedi ei hagor. O ddarn o dir gwastraff i ardal lawn lliw, blodau, ffrwythau a llysiau. A neb llai na enillydd medal aur un o sioeau flodau mwyaf byd y Chelsea Flower Show yn helpu i ddylunio a gosod yr ardd. Dwi'n meddwl bydd pobl yn dod yma fatha ar ôl ysgol i fatha siarad ar y bench a hein. Dwi'n meddwl maen nhw'n rili hoffi fo. Dwi yn. Dwi'n gobeithio maen nhw yn achos mae'n rili neis. Mae dad Max wedi bod yn dylunio fo. Mae wedi gwneud gwaith rili da. Dwi'n hoffi i gyd o'r blodau yna. Dwi wedi bod yn widio ac dwi wedi bod yn helpu hefo'r path ac hefo grisiau yn fan'na. Dwi yn licio y meddys achos maen nhw'n fatha reip ar tyma hyn o'r blwyddyn a wedyn dwi'n fynd i bwyta nhw gyd. Yn ôl yr ysgol, mae'r ardd yn rhoi lle perffaith i bobl ddod at ei gilydd ar ôl adeg unig y cyfnod clo. Ddoth y syniad yn ôl i datblygu ardal fel bod y gymuned yn gallu dod, gan bod nhw'n gymuned sy'n mor agos atych chi lle. Chod i gyd wrth i boddau yn y byd natur ac yn y blaen, nath ni benderfynu creu gardd gymunedol hefo yr ochr banc bwyd yna fo hefyd gobeithio. Yn y dyfodol dyna sydd yn digwydd ar y funud lle. Gardd sy'n dod â'r plant a'r gymuned at ei gilydd, a disgyblion Ysgol Bodfeurig wrth ei boddau a'i hardal bach newydd.